des jours sans fatigue. Une flotte lourde qui noyait la piste. Le vin perdu quelque part dans la brousse, et moi seul avec le palu qui voulait me bouffer tout cru. 40 de fièvre, le corps vidé, les draps trempés, et ce silence étrange quand t'es trop faible pour penser. Le vent a secoué la carrosserie toute la nuit, comme si quelque chose voulait entrer ici. Et moi je me tenais allongé, les yeux dans le noir, à attendre que le corps vive jusqu'au prochain soir. Vers 2 heures du mat, l'odeur est arrivée. Le plastique brûlé avant même que les flammes soient levées. J'ouvre les yeux, la fumée s'échappait du convertisseur. Les étincelles éclairaient l'intérieur. Y a pas d'héroïsme dans ces moments-là. Tu réagis ou tu crèves, c'est tout. Je me suis levé d'un coup, complètement nu, les jambes incapables de tenir debout. J'ai frappé le feu avec une serviette trempée, la gorge pleine de fumée, le cerveau fracassé. Pendant dehors l'orage cognait sur le toit, comme si toute la nuit voulait rentrer chez moi. Et dehors la pluie continuait sans fin, comme si le ciel voulait finir le travail lui-même. Moi nu dans cette nuit, malade comme un chien, le cœur qui cognait sous 40 de fièvre. Mais j'ai jamais pensé à tomber, jamais pensé à fuir, même cassé par le palu. J'étais debout jusqu'au bout. Le danger connaît mon nom, mais il m'a jamais vu plier. J'avance même quand la nuit essaye de me faire tomber. Le feu peut prendre le val, la flotte peut laver le sang. Tant que j'ai le cœur debout, je reste vivant. J'ai le sang froid, même quand tout brûle autour. J'ai le sang froid, même quand la mort tourne autour. Et si la nuit veut ma peau, faudra venir la chercher, parce que j'ai appris trop jeune à survivre sans trembler. Quand j'ai ouvert le toit pour sortir la fumée, la pluie est tombée d'un bloc dans l'habitacle fermé. Le matelas, les fringues, les outils, tout flottait. Et moi je regardais ça comme un type déjà prêt. Le palu te casse d'abord dans la tête. Tu comprends lentement, comme si ton cerveau avançait dans la boue. Mais mes mains continuaient d'agir avant moi. Alors je suis sorti du van sous la pluie noire, complètement nu dans la terre rouge du soir. Le feu derrière moi, l'eau partout devant. Et pas une seconde j'ai cru que c'était la fin. La flotte tombait si fort qu'on n'entendait plus rien, juste ma respiration et le tonnerre au loin. J'avais le goût du sang, de la fumée, du métal, mais je tenais encore debout dans cette nuit tropicale. Le corps peut lâcher, la tête peut vriller, mais tant que le cœur avance, le reste suit. La nuit voulait ma peau, je lui ai laissé la colère. Le feu, la flotte, la fièvre et puis la guerre. J'avais plus de force, mais j'avais encore la niaque, et ça suffit souvent pour traverser le vent. Et dehors la pluie me frappait comme des pierres, complètement nu dans la boue rouge et la poussière. Le vent crachait encore sa fumée dans la nuit, comme une bête blessée qui refusait l'oubli. Je regardais les flammes mourir sous l'eau du ciel. Le souffle court, le goût du métal dans la gorge. Et j'ai compris d'un coup, debout dans le tonnerre, qu'en moins de 5 minutes j'avais frôlé l'enfer. Asphyxié, brûlé, noyé, 3 morts dans la même nuit qui tournaient autour de moi. Et pourtant j'étais encore là. La pluie coulait sur ma peau comme pour finir le travail, mais je tenais debout devant le chaos qui s'effondre. Le cœur battait lentement dans ma poitrine vide, avec ce sang-froid étrange des types qui reviennent de loin. Le danger connaît mon nom, maintenant c'est lui qui hésite, parce que j'ai traversé des nuits où même les ombres m'évitent. Le feu, la flotte, la fièvre, je les ai regardés en face. Et depuis quand la mort me parle, je souris, puis je l'efface.